dangnia hem konglong keve kacheri repena jok kachetong ahir ingtangjak lason sila khain ko raphoni lip constituency ke parlo chuki hila long bugijan pen mission tinialia dak jion english skor ki soyalong bite lapen scooty kachetong ahir ingtangra bike keve ka bangla ke police lapen horta kang ripusi ke thek dolonga ra de tumpen nang pachini dun atheke alang likaching thanga choila ke assam police tibon sta me birta ke longa tengke alang like chukila police station along inut apro klembang phulu lapen akur lake chohan lapen scooty ke veka tuma bangla ke chutiana sorni libamat iklo lapen police tum birta long se adimaklong anpale ibdunsi tongser kot pen bokajan hospital an se ke chelanga phan ponbom lopusi birta long dun lasi don maria tum ilitum hem konglong ke vek kachere akinang sotbinong hor ki jon pen kali det nang ji lapen helmet dowek nang ji kali polote ilitum alonga kisonga bang chipa jok un idet ang dengta dukok ji lapen ke dang pli ke bekatum stame seat belt en vek nang ji lapen anlote ilitum akisung joike jowan duji nilip chukela pen harbamon rongpi camera person long dia stirang report korbiang long tv9 news ahok lo la ke non het jong alam lo ni me khini pen ke thek do alam lo kachetong alam ke la phelo scooty la pen bike kachetong bike ke vek boma bang ke police pusini tum pang thek pon long sita hala so police bang helmet ta ve la pen alang hor ta kang ni thek tik sina ke vek pen ke pacha thek tik sina ke vek ma se scooty ke bang boma tum phan ke chok che koi ma ve pin si alang police pu ke che krong bang si ke patong dun lo la bang hor kang ni thek tik la bang ni tum da thek long prong alam lo Salah, Scooty pen ke bang. Atu ma bang ke pinso ma adoso ma asupi la pen asar pi la posonya si chini non mat hospital pon tanglo la tum phan he alang tum pinangan injure lo adoso ma tum bang ke Tante alusu ma tum amen pin na kuson. amen pini ni bang ke men masih chini ne seta accident pulo masih men me hospital pon nai pemanon hospital lo an se pale dam thulu ke moan arju pen pon se chini thek pen po